Tinzuɣupaɣa, bɔ n-karita gilindi mɔɣu ŋɔ ni lala? M ba niɣi ka n zaŋ kpɛla mɔɣu ŋɔ ni, ka bɛ kpe m ba so puuni. Bani n-kariti ma gilindi maa. Daɣila bani n-niŋ a shɛm maa? Yaa yina ni dansi ŋɔ maa zaa n-zaŋ be forest ŋɔ ni. Chɛ ka n zaŋ loori na nti zaŋ a yi mɔɣu ŋɔ ni. M mini a daalikauli nyɛmi, mani, nyini, pahila Naawuni, ka wula ka a yɛn chaɣ yurilim faai hankali? Yi yɛli ma shɛm a Dagbani puuni di kani, wula ka yɛn chaŋ ti kpuɣi loori ka yɛma ni yi kpuɣi loori maa kanna, later ka yi ti guui kana ka di nyɛla loori maa ka yi mini loori maa n-kana hankali ni tooi deei li, di nyɛ pana ŋuna sokam ni goli li ti chɛ ti chɛ. Zaŋ bia maa ti puu maa suna niŋ bɛ nyaŋa mi. Bo ka. Ka boli ma yuli zɔra vi. Ka bɛ zɔri ma ti bukaani. Bɛ pun yɛli ni paɣa ka yɛda, a ni kul yooi shɛm nyin chɛl o lala. Bɔzuɣu ka m min a laɣim kumya kaman naba yi kuli polo, ka a yi di kuli maa polo? Bɛ zuyi loori maa n-kul zu man baabaa. Baabaa. Saa pɔhim ʒiɛɣu nyin paligu tahiri ni bɔbili lana. Yi kpuɣi a loori maa, hei! Saa maa yɛn ŋme o mi.